lama ni a nhtoi masat laban bai du wa sai hku re. Rai yang gaw, tsawra ai nu wa ni e, ma ni a nhtoi masat laban hta anhte myit yu ra ai lam gaw hpa baw re ta nga yang, Yesu Hkristu gaw ma ni hpe mahta nna, kanu kawa, kahpu kana, kaji kawoi ni hpe shadum ai lam hpe sha, chyum mungga hta mu lu ai hku re. Ga shaka ningnan hta yu ai shaloi, ma ni hte seng ai lam gaw, kanu kawa ni n chye na hkraw ai, kanu kawa ni ningmu n hpaw hkraw ai, kanu kawa ni Karai Kasang a chyeju hpe kashu kasha ni a marang e jaw ya ai, hkrit hkam dik ai, sumsing du hkra la wa lu ai sali wunli re hpe n chye hkap la ai majaw, Yesu pawt ai ngu ai hpe mu lu ai hku re. Dai chyum mungga hpe madat yu ga. Marku daw kaba 10, kaji 13 kaw nna 15, 16 lapran na chyum mungga hpe na la ga. Ma kaji ni hpe ahtawk ya mi ga nga nna, shi hpang de woi sa ma ai. Sape ni mahtang shanhte hpe daru kau mu ai. Yesu dai hpe mu yang, myit yu pawt nga ai rai nna, ma ni hpe ngai hpang de sa shangun maru, shanhte hpe hkum gang shadang myit, kaning rai nme law, Karai Kasang a mungdan gaw dai zawn re ai ni a mungdan rai nga ai. Nanhte mung, nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, kadai rai timung, Karai Kasang a mungdan hpe ma kaji zawn n hkap la ai wa gaw, dai hta e kaja wa n shang lu na ra ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Shaloi shanhte hpe pawn la nna, shanhte a ntsa e lata mara da let, shaman ya mu ai. Ndai mungga kaw yu shaloi, Yesu pawt ai ngu hpe mu lu ai. Tsawra ai nu wa ni e, Madu Yesu gaw ma ni hpe shi hpang de sa shangun ai, grai ra ai. Rai timung, ma ni shuk ai, jep bat ai, n chyi n mu re ai, "O yen mu, na hkum sa," ngu nna ahkum aban gawt shachyut ai hpe Yesu kachyi mung n ra ai. Rai nga, dai ni nu wa ni e, anhte hpe jaw ya ai sali wunli rai nga ai kashu kasha ni hpe, anhte hpe Yesu ra sharawng nna byin shangun mayu ai lam gaw, shi hpang de woi sa na, ndai re ai. Hpa majaw, Ga Shagawp laika daw kaba 22 kaw, kaji 6 kaw yu yang, ma ni hpe shi hkan mai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi lam n myit na nga tsun ai. Nan kanu kawa yawn ra ai hku sharin u, n nga ai. Ma shi hkan mai ai lam, Karai Kasang e hpan dat jaw dat ai lam hpe, anhte kanu kawa ni gaw makam hte chye na nna, ma hpe dai lam kaw sharin ra ai. Dai lam gaw hpa baw lam, Yesu hkye la ai lam, dingla nna hpang jahtum si ting ngarai n sa ra ai lam n myit ai lam, ndai sharin ya ra ai. Kaji 15 hta, ma kaji gaw hkritung kaw na angawk ai lam shi kaw lawm ai. Rai timung, sharin shaga yang, dai lam kaw na shalawt la lu ai, nga na mu lu ai re. Re majaw gaw, nu wa hpunau ni e, dai ni anhte gaw ma ni a nhtoi hta, anhte myit yu na matu gaw, nambat langai, ma ni hpe Yesu hpang de woi sa ga. Yesu Hkristu pawn la nna shaman let, ma kaji zawn Karai Kasang a mungdan lam hpe nanhte n hkap la rai yang, nanhte kaba ni sumsing mungdan n shang lu na, aja wa tsun ai. Rai nga, ma kaji zawn ngu ma gaw, shagrit shanem ai, mara dat ai, yin la lu ai, kamsham chye, makam masham hta htaw le nawn na ai myit n rawng ai. Dai majaw, kaji ai ten kaw nna, ma ni hpe Hkristu hkye la ai lam lu la hkra, anhte sharin ra ai. Mungkan hta sasana sara kaba Billy Graham a lam hpe yu yang, shi gaw asak 5 ning hta born again byin ai, Yesu Hkristu hpe hkye la madu hku hkap la ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte kashu kasha ni Yesu hpe kaji ai ten kaw na, hkye hkrang la madu, asak madu hku nna, hkap la kamsham nna, dingla wa yang pyi lam n myit na matu, anhte gaw Hkristu hpang de woi sa ra ai, dai nambat langai re. Nambat lahkawng hta sadi ra gaw hpa baw, ma ni hpe hkum ban ai lam hkum galaw mu, ndai gaw tsun ta, shanhte hpe hkum gang shadang mi? Nu wa ni e, dai ni anhte kashu kasha ni hpe Hkristu de hkrum nna, Hkristu hta asak ningnan, prat ningnan, galu kaba nna, mungkan hpe lahpa galai gun hpai ai, mungdan a ningbaw ningla, amyu a ningbaw ningla, masha yawng mayawng hpe akyu jaw na gaw ndai kashu kasha ni hta re. Dai ni, anhte asak kaba sai ni gaw, sara wun tai na, engineer tai na, Karai a magam gun ninghkring kaba tai na, mungkan hta gumsan ningbaw kaba tai na matu mung n mai byin mat sai. Anhte a kashu kasha ma ni hte re, hpan ni na ningbaw ningla ndai ni re. Dai majaw, ndai ni mungdan gaw kanu kawa amyu a ningbaw ningla, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan ai ni tai wa na matu, hkum gang shadang mi? Ma ni hpe, nan kanu yan kawa ga li ga law matsat shapat nse nsa rai nna, akyang n kaja ai madun sai kaw na gaw, ma ni hpe hkum pat ai bungli rai sai. Dai ni sara kaba langai mi hpa baw tsun ai, masha kaba angawk n hkru ai nga ai majaw, ma angawk ma n hkru law wa ai re, nga tsun ai. Dai ni anhte buga mungkan mare kahtawng nawku hpung ni hta yu yu ga, Karai Kasang a magam, Karai Kasang a chyeju, mungdan ningbaw ningla, sumnung singdi, myit su du salang, hpaji ninghkring gaw n jat wa, hkinghtawn n dagraw, kani ya gaw hkinghtawn law she law, law she law. Dai ni kani nang hpam dawn dabang hpaw makang, dai de chyat makang, hpa majaw ndai amwi, ndai sali wunli, ndai hkinghtawn dagraw a ta? Anhte a ramma ni, anhte a kashu kasha ni hpe ban hte ban kaw n kaja ai hkinghtawn htawt ap taw nga sai re. Dai ni nawku hpung shagu hta, hpung a komiti ningbaw lata nang n nga wa sai. Hpungtau hpung sara tai nang n nga wa sai. Yawng kani ya, tsa ya, htaw byam tsa tai nna, dawn dabang de hkrai tup rap, mungdan shanglawt lu hkra rawt malan na de n nga mat sai. Mungdan shanglawt lu dinghpyi mungdan hpe ai rai woi wan lahpa galai la na ningbaw ningla n nga sai. Hpa majaw, anhte hkum ban kau ai lam ni grai law mat sai majaw re. Dai majaw, nambat langai ma ni hpe Madu Yesu hta woi sa ga. Nambat lahkawng, Hkristu hpang de sa wa na gaw, dingbai dingna shabyin ai, hkum ban ai lam n byin hkra, anhte dum shai sadi saga. Dai re ai majaw, dai lam n myit hkra, sha ai lu ai myit mang ai lam mahkra hta, anhte kanu kawa ni, ma ni hpe Hkristu hpang de woi sa ga, na nsha hpe Karai Kasang ra ai hku sharin u, ngu ai. Nang dai hku sharin jang, nang ban sa na, nang myit ngwi myit pyaw na, kashu kasha majaw nga mu nga mai, kabu gara, gumring gumrat ai gaw, chyeju prat hta agrin nga yang, ban hte ban hkam sha let, Karai Kasang e shaman ai shagrau hpe hkam la lu na matu, Karai Kasang lajang da ya ai, ngu hpe myit dum n-gun la let, ma ni a nhtoi hta ndai lam sawn yu, sumru yu rai nna, anhte a asak hkrun lam hta mungga hte gawgap la shajang ga, ngu na yawng hpe hkungga let jasu dat ai hku re, nu wa ni yawng a ntsa chyeju hpring u ga.